Happy birthday, Jose. Happy birthday, Jose. Happy birthday, Jose. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jose. Happy birthday, Jose. Happy birthday, Jose. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jose. Happy birthday, Jose. Happy birthday, Jose. Happy birthday, sir. Maayong adlaw nga tawhan sa among pinangga manager na si Sir Jerry Linggo. Manginaot ko nga tagaan na tao. Maayong panglawas. Happy birthday, sir. Happy birthday, Jose. Happy birthday. Happy birthday, Sir Jerry. God bless and more blessings to come. Happy birthday, Jose. Happy birthday, Jose. Happy birthday, Jose. Yung adlaw nga tawhan mo, sir. Naot lang nga nag-aambag kang taas nga ginabuhay sa Ginoo. Happy birthday, sir. Maura to. Sir, happy birthday, sir. Wish lang na ako sa iyong birthday nga tagaan kay may panglawas o daghan pa ang mga blessings nga mabusan yung kinabuhi. Happy birthday, sir. Birthday, Jose. Sir, swerte ka kay natulong ka sa imong adlaw nga natawhan. Happy birthday. Happy birthday, Jose!